Well, good morning, dear pupils. So today's video is about the solar system. Okay, solar system, c'est-à-dire المجموعة الشمسية. La vidéo est destinée pour les scientifiques, les maths élèves, les maths techniques et les gestions et économie. كما راكم تشوفوا في الفوتو اللي هنايا عندنا the sun, الشمس, and we have got different planets. Mais قبل ما نحكيو على هادو على the solar system قبل ما نحكيو على المجموعة الشمسية راح نحكيو we are going to speak about the science which studies the solar system c'est-à-dire العلم اللي يدرس هاد لي بلانيت هاد الشمس داكوغ كيف يسمى هاد العلم نسميوه astronomy. Maintenant comment on appelle ولا كيف نسميو العالم اللي يدرس الانسان اللي يدرس لي بلانيت اوكي نسميوه شوفوا معايا مليح astronomer. Donc astronomer is the scientist, d'accord, العالم اللي يدرس الفضاء اوكي. je dois faire la différence لازمني نفرق ما بين astronomer اللي هو he is a scientist and astronaut. je fais attention astronaut كما نقولوا بالعربية رجل الفضاء كما نيل أرمسترونغ كما يوري غاغارين. Maintenant when I say astronomy what do you have in mind, c'est-à-dire le mot what does the word astronomy remind you of, c'est-à-dire كي نقول astronomy واش عندكم في راسكم واش يجيكم في بالكم؟ la première des choses normalement اللي تجيني في بالي c'est quoi, c'est space. c'est space كيما نقولوها l'espace الفضاء d'accord كيما تشوفوا في لا فوتو هذه. So this is number one, space. وش هي la deuxième des choses اللي تجيكم في بالكم؟ هي planets. تبعوا معايا مليح. planets. d'accord نشوفوا بلي planets they are very far بعد بزاف. كيف on peut faire leurs études كيف نقدروا نشوفوهم we can see them using what, using a telescope. شوفوا كيما لهنايا d'accord un télescope using a telescope d'accord. donc est-ce que this telescope is just used to observe planets? non, c'est pas seulement باش نشوف les planètes اوكي. نقدر نشوف حوايج وحيد اخرين كيما شوفوا معايا لهنايا فوالا هادو comment les appelle asteroids اوكي. asteroids asteroids شوفوا لا فورم نتاعهم لهنايا شوفوا لا فورم نتاعهم they are like a big potato okay. so this is a big potato shaped means عندها لا فورم نتاع لا بوم دو تير كيما حبه بطاطا اوكي. and it is floating معناتها راهي تسبح في الفضاء اوكي. so نعاودوا واش اسمها هذه asteroid اوكي. asteroid. دونك شوفوا معايا asteroids هادو كيتخبطوا في بعضهم بيان سور رايحين كلي يتكسروا يخرجوا طراف صغار. كيفاه نسميو هادوك الطراف الصغار؟ نسميوهم ميتيوز اوكي. ميتيوز d'accord. j'espère que c'est clair راكم قاعدين تفهموا معايا. واش نقدروا تاني واش عندنا تاني؟ عندنا galaxies في لو singulier نقولوا galaxy اوكي. بالعربيه نسميوها المجره d'accord. ها هي لهنايا هذه هي الجالاكسي اوكي. واش عندنا تاني في الاسترونومي واش عندنا تاني في الاسباس كيسكون بو observe what can we observe we can observe what we can observe comets. شوفوا معايا مليح شوفوا مليح this is a comet yes. وهذه asteroid كيف نسميوها بالعربية؟ نعاودو نرجعوا ليها
ها الوغ شفنا هذه استرويد هي نيزك وهذه الكوميت اللي هنايا هي المذنب. داكوغ. واش عندنا تاني؟ عندنا satellites. we have got satellites. لي ساتلايت بالعربيه كيفاه نقولوهم؟ القمر الصناعي ولا الاصطناعي؟ نورمالمون القمر الصناعي جو كخوا نسميوهم القمر الصناعي. ها هي ليماج اللي هنايا شوفوا معايا مليح. سندورها لكم هكا خير باش تبان. داكوغ. الوغ شوفوا معايا مي زونفون، شوفوا معايا هادو كامل ساتلايتس، سبيس، بلانيتس، استرويدز، ميتيوز، جالاكسيز، كوميتس، هادو بكل عندهم ان نو. داكوغ. ابار تيليسكوب parce que telescope is man-made, okay, and it is what? And it is artificial, it is not natural, okay. Alors شوفوا معايا, c'est pas la peine d'utiliser la règle, et on va travailler. Alors شوفوا معايا comets, galaxies, meteors, asteroids, planets. أنا ما حطيتش تلسكوب. وهذا the space وهادو satellites هادو كل they have got one name. عندهم اسم واحد. هاد المجموعة كاملة اوكي راهي نقولوا لها heavenly bodies. دركا باش تفهموا سي جامي دون ان تكست في الباك ولا تلقاو لو مو هذا تفهموا باللي heavenly bodies نقصدوا بها هاد لي زيليمون كامل. دونك واش نقدر نقول heavenly bodies ونقدر نقول celestial objects. Voilà, c'est un T, celestial objects. Maintenant, on va définir what is astronomy. Alors, la première des choses qu'on va dire, c'est quoi? Astronomy is a branch of science, c'est-à-dire une branche, c'est-à-dire فرع من العلوم. دونك هيا نكتبوها مع بعضنا. astronomy is a branch of science which studies لتدرس which studies هاي اللي هنايا celestial objects ولا heavenly bodies. celestial هذه ستة objects. وش هو تاني؟ and the phenomena. وش هو phenomena? what does it mean? phenomena معناتها ظواهر. phenomena that originate outside. دوك نشرحوها. the earth atmosphere. هنا واش نقصدو بهذه؟ and the phenomena المظاهر ولا الظواهر اللي تحدث اللي تصرى outside معناتها ما وراء. داكوغ ما وراء الارض c'est-à-dire dans l'espace. داكوغ. دونك نرجعوا نبوزي دركا on a défini astronomie. نرجعوا لو تيتر نتاعنا اللي هو solar system. ok donc on va revenir ici. changeons la feuille. donc on va revenir لهنايا à notre sujet solar system. on va poser une question. هذا كي نقول solar system شنو نقصد به؟ كيما نقولوا بالعربيه مما تتكون المجموعه الشمسيه. هذه قريتوها جو كخوا في المويان. اوكي alors comment on va dire ça en anglais? what is our solar system?
formed of مما يتكون formed of d'accord ou bien what does our solar system consist of. D'accord? C'est la même question. Les الولاد elle à chaque fois نبدل لكم انا la question باش تفهموا les questions de compréhension. معناتها كون يقول لك هو what does our solar system consist of. هذه la question مدها c'est une question de compréhension. في le texte ما رايحش تلقى consist of راح تلقى formed of. Donc حنا le texte on va utiliser des mots. في les questions on va utiliser des synonymes. D'accord? Donc what does our solar system consist of ou bien what does our toujours solar system comprise. D'accord? Alors نبداو مع بعضنا number 1 وش هو المكون الأول. Le premier élément اللي يفورمي the solar system is the sun. Ok? sun نقصد بها الشمس. Si vous avez remarqué mes enfants أني نهضر en arabe, en français, en anglais, ok? Alors il suffit de me suivre et vous allez comprendre. تبعوني برك تفهموا. C'est pas la peine. À chaque fois نلقى des commentaires يقول لك أستاذة أهضري بالعربية. حنا نفهموا العربية. معناتها أني مانيش نفهم فيك كي تهضري en français ولا en anglais. Alors la première des choses أنا je vous réponds maintenant. بني ولا بنتي اللي بعثت لي هاد الكومنتير. Premièrement je la remercie parce qu'elle m'a respectée. D'accord? Bon, quand je dis elle m'a respecté, c'est respecté, souligné من تحت. D'accord? Parce que, première des choses, comme d'habitude, dans mes cours, en classe, je ne parle jamais en arabe. Et donc, là, on a un effort immense على جال لي زيلاف اللي ما يفهموش. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه رانا في وقت كونفينمون وقت مرض راني نعاون فيكم اني حطتكم كيما ولادي وراني حاسه بكم. Donc s'il vous plaît un peu de respect. Donc on revient. Number 1 the sun. Je pose une question. Bon كي نقول الشمس واش نربح انا واش تمد لي الشمس ولا what does the sun provide us with. معناتها واش تمدلنا الشمس الولاد. alors la réponse تاعي واش هي. la réponse تاعي c'est quoi is that it provides us with شوفوا معايا مليح heat and light. D'accord? Heat c'est un nom. L'adjectif c'est hot. And light معناتها la chaleur et la lumière. معناتها الحرارة والضوء. D'accord? Donc la première des choses اللي عندنا في solar system is what is the sun and it provides us with heat and light. La deuxième des choses qu'on a, ok, are planets. Ok, les planètes. Ok, et quand on dit planètes, je pose la question, how many planets are there in the solar system? Maintenant, j'ai combien de planètes dans le solar system? Alors vos réponses, combien de planètes? There are 8 planets in the solar system. شوفوا معايا مليح. Voilà. Alors 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. D'accord? Alors la première des choses, نشوفوا مليح نتولهوا est-ce qu'on peut diviser هاد les planètes, هاد le groupe de planètes, هاد المجموعة الشمسية. est-ce qu'on نقدروا نقسموها لمجموعتين. شوفوا هنا جو رماركي تشوفوا بعد مع لا فوتو تقول لي وي هادو الربعه نقدروا نحطوهم مع بعضهم ومن بعد كاينه هذه الكبيره وتقسم هادو لهنايا. داكور دونك هنا كيسكو جو رمارك بلي كاينين دو جروب دو بلانيت. اوكي there are
two groups. Ok, donc هيا نبداو نشوفوهم مع بعض هنا. Le premier groupe, the first group comprises 4 planets. What are they? شوفوا معايا مليح. Mercury, Venus, Earth معناتها الأرض, and Mars. شوفوا ما نقولوش مارس, Mars, Z. اوكي دونك نعاودو نكتبوهم اللي هنايا. دونك كيسكونا نمبر 1 عندي Mercury, number 2 Venus, number 3 Earth, our planet, and number 4 Mars. نرجعوا le deuxième groupe de planètes. Le deuxième groupe comprises Jupiter or Jupiter, Saturn, so this is 5, 6 Saturn, and then 7 Uranus, and 8 Neptune. D'accord? Maintenant, على أي أساس قسمنا هاد لي بلانيت؟ d'accord على أي أساس قلنا باللي هذا this is group 1 and this is group 2. شوفوا معايا مليح لا ريبونس. هذا الجروب 1 نسميوه, شوفوا سي vous avez remarqué لهنايا, شوفوا منا تحدوا الشمس, it is limited with the sun. عندي هنا السان, ومن بعد هاو الجروب الاول وين يحبس جوبيتر. دونك هنا جا ما بيناتهم, جا ان داكور in between معناتها ما بين الشمس و جوبيتر. دونك هنا كيف نسميوهم inner planets معناتها les planètes qui sont à l'intérieur في الداخل. داكور هذا الاسم الاول. عندهم un autre nom, c'est what is this name? It is terrestrial planets. Alors regardez bien, terrestrial planets. Alors regardez, regardez le mot là, terre, comme en français. Alors علاوه نسميوهم terrestrial planets. Number 1 because they are small, صغار par rapport للآخرين, okay, and composed معناتها متكونين. وش هي لا ستركتور تاعهم؟ اوكي composed of rock. معناتها سي كوا الصخر الغوشي. اوكي ولا نقدر نقول they have got a rocky structure, كيما نقولوها en français une structure rocheuse. اوكي معناتها سي صخريه, طبيعه صخريه. نحكموا la deuxième partie du moment que هادو قلنا inner planets parce que جاو à l'intérieur, كي نحكم هادو شوفوا راهم جاو لبرا, جاو à l'extérieur. دونك كيف شوفوا لهنايا نبتون هنا واش كاين وراها؟ فضاء. داكوغ دونك هنا واش نسميوهم the outer planets. et j'ai le mot quoi? out. ok outer planets ou bien the Jovian planets. Regardez bien. Donc لهنايا what is the difference between the terrestrial planets and the Jovian planets is that the terrestrial planets are small and composed of rock, while the Jovian planets are giant. كبار بزاف. d'accord giant and consist of. شوفوا هنا راني قاعده نوتيليزي لكم في الفوكابولير, نبدل فيه هما دي سينونيم. هنا شوفوا معايا composed of, هاي هنا consist of, هذه consist of, هاي اللي هنا c'est le synonyme the composed of. d'accord they are giant and consist of hydrogen, helium and ice.
معناتها لا كلاس الجليد. تسمى they have got what؟ هادي they have got a rocky structure وهادي they have got what؟ A gaseous structure. Ils sont plus formés de gaz que de rochers, d'accord? لهنايا هادي خلصنا من planets, d'accord? donc نرجعوا واش عندنا مع le planets. number 3 we have got what is number 3 كنا نخدموا فيهم مع بعضنا. they are what we have got what satellites. اسكو راكم تشوفوا فيا؟ non non non. we have got satellites, les satellites. okay, so we have got satellites. But après satellites, what do we have? After satellites, شوفوا معايا مليح. ندوروا لا باج. واش عندنا تاني؟ عندنا راح نلموهم مع بعضنا. we have got, so this is number 4 I think, yes, number 4 we have got comets, we have got asteroids, and we have got واش قلنا asteroids comet مذنب, asteroids نيزك, and we have got meteors. meteors معناتها they are small asteroids. okay. ومن بعد نرجعوا number 5. واش بقالنا؟ بقالنا interplanetary medium. واش نقصدوا interplanetary medium؟ واش نقصدوا what does it consist of? what is it composed of؟ معناتها الانتربلانيتري ميديوم هذا واش هو؟ قبل ما نوصلوا لهنا راح نديروا نريفيزيو شويه لو فوكابولير نتاعنا. عندنا لو مو، شوفوا تبعوا معايا مليح، نحطوها هكا خير باش تبان كبيره باسكو سي لو ديرنيي اليمون. معليش. interplanetary par exemple في الباك قال لك divide the word، ما يبانش مليح هذا نكتب بالفات خير. divide the word into roots and affixes. ومن بعد يعطيك ان تابلو، يعطيك الروت او ميليو. الروت معناتها لو راديكال، والافيكسيز هذه واش عندي انا في الافيكس؟ عندي البريفيكس وعندي السافيكس. تولهو معايا لي زيلاف، تولهو معايا وليداتي في الباك يبوزيو لك دي كيستيون. من بالك حنا كي نكوريجيو لو باك هما يعطيك لا كيستيون هذا ويعطيك لو تابلو. داكوغ. بريفيكس و سافيكس معناتها افيكس. داكوغ. دونك عندنا دي زيلاف اللي ما يفهمش واش معناتها افيكسيز، ومن بعد يشوف الطابلو يقول بصح انا قال لي روتس اند افيكسيز، علاه هو عطاني البريفيكس اند سافيكس. ويعاودوا اتونسيون سو سون دي فوت اللي لقيناهم في لي فوي دو باك صح. ويعاود يتراس لو طابلو يتراسيها سا فاسون. واش يكتب لي روت ويكتب لي افيكسيز اي سي ان زيرو. داكوغ. دونك اتونسيون كي يقول لي افيكسيز معناتها بريفيكس اند سافيكس، وهنا يعطيني الورد. الوغ واش ندير انا؟ هاني في لا فوي دو باك هنا نكتب لو مو اللي عطاني interplanetary. ومن بعد واش ندير؟ لا بروميير دي شوز اللي نفتش عليها هي الروت. داكوغ. دونك الروت هنا نساي نلقاها واش هي. شوفوا معايا مليح، بلانيت. هاي الروت تاعي. دونك نحطها بلانيت. واش بقالي واش كاين افون دو الروت، قبل الروت هو البريفيكس. ها هو بري معناتها افون. داكوغ. ها افون دو الروت قبل الراديكال. واش بقالي هنا؟ بقالي اري وهو ذا سافيكس.
داكوغ هاد يعني خرجت لكم على الموضوع مي ولهتكم ليها باسكو تجيكم في الباك. دونك نرجعوا لهنايا interplanetary medium. شوفوا معايا interplanetary inter معناتها entre معناتها شوفوا معايا مليح لا فوتو interplanetary medium. شوفوا entre earth و مارس واش كاين earth d'accord and Mars. يعني قاعده نبرونونسي في لو مو en français. Ok, en français on dit Mars, la planète Mars. En anglais on dit Mars. Donc regardez bien, between Earth and Mars. Oui, qu'est-ce que je remarque? واش كاين؟ شوفوا لي لهنايا واش كاين هذا. This is what. هنا كاين ترماركيو اللي كاينه فيد. خلينا هذه هنا خير تبان مليحه. Mercury and Venus. شوفوا لي سباس هذا اللي بيناتهم. هذا لي سباس هو interplanetary medium. Très bien. Donc أنا عندي interplanetary medium هذا interplanetary medium من واه يتكون من دو زيليمون. واش هما هادو لي زيليمون؟ هاد لي زيليمون they are toujours interplanetary entre les planètes ما بين الكواكب. interplanetary dust c'est comme la poussière الغبرة d'accord and interplanetary gaz d'accord. Donc j'espère que la leçon est claire. C'est une introduction to our solar system. La vidéo prochaine راح نشوفوا la comparaison. Okay, comparative, superlative, راح نشوفوا similarities and differences. Okay, so stay at home, revise very well. Goodbye and see you.